ובכן יש השם במקום הזה ואנכי לא ידעתי יעקב אבינו האט זיך אויפגעוועקט פון שלאף שטייט ויקץ יעקב אונז האבן נישט קיין השגה יעקב אבינו אונז האבן נישט קיין השגות אין די סדרות בפרט די סדרה דארף מען עס חזר'ן אונז האבן נישט קיין השגה יעקב אבינו מיט רחל ולאה גייט אריין אין תורה הקדושה גייט אריין אין שלום בית און יעקב אבינו רחל ולאה ס'איז גרעסטע סודות התורה קיין אונז האבן נישט קיין השגה אין קבלה אבער ווער ס'קוקט פרובירט נאר אמאל אריינצוקוקן וואס די ספרים הקדושים ברענגען אראפ פון קבלה ווען מ'זעט חסידישע ספרים ווי נישט ווי זענען אלץ מעתיק שטיקלעך פון זוהר, ארי הקדוש, זוהר הקדוש, תיקוני זוהר, שטיקלעך קבלה, זעט מען די יסודות קבלה, איז יחוד יעקב ורחל יעקב ולאה דאס איז די העכסטע סודות וואס איז דא אין די בריאה, די העכסטע סודות וואס איז דא אין די תורה, איז יעקב ורחל יעקב ולאה, ממילא אונז האבן נישט קיין השגה אין די גרויסקייט פון די הייליגע אבות הקדושים. האבן מיר נישט קיין השגה אין די גרויסקייט פון אבות הקדושים, אבער דאך, תורה היא ולמד אני צורך, תורה הקדושה זאגט אונז אביסל, דערציילט אונז און מ'זאל זיך עפעס אפלערנען, זענען מיר דאך אייניקלעך פון די אבות הקדושים, עפעס, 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 עפעס genes איז דא אין אונז פון די אבות הקדושים, איז ווי ווייט אונז זעמער, זעמער אונז דאך, דאך א קינד, בלוט און פלייש פון א טאטן. קינד, מ'האט דא א DNA, מ'קען, מ'קען זיך טשעקן DNA. און מען זעט, עס איז א gene, דאס איז די genes פונעם טאטן, דאס איז די זעלבע DNA פונעם טאטן, פון די מאמע, דאס איז פון די זיידע, פון די באבע. און צום די DNA פון אברהם יצחק יעקב, ווארשיינליך מיט ר' כמה נאם גורליני. איז ממילא האט מיר פארציילט א אינגערמאן די וואך, זיין זיידע איז רבי אהרן עקשטיין, די גרויסע מוהל פון אנטווערפן, ברודער פון רבי דוד שלמה עקשטיין, פון רבי שידל עקשטיין, עקשטיין פון קוממיות. און רבי אהרן איז שוין היינט אויף די, שוין עלטער, איך ווייס שוין מאכט נאך היינט ברית'ן, מסתמא יא, אבער ער איז געווען יארן לאנג די גרעסטע מוהל ממש אין אנטווערפן, בפרט וואס עס האט זיך געעפנט די די רוסישע פירהאנג פאר פערציג יאר צוריק בערך דרייסיג פינף און דרייסיג פערציג יאר צוריק, צווישן דרייסיג פערציג האט זיך געעפנט די, ארויסגעקומען טויזענטער אידן פון רוסלאנד, וואס האבן נישט געהאט קיין ברית ווייל מ'האט געציטערט צו מאכן א ברית אונטער די קאמוניסטן, די שאלטערנע קאמוניסטן ימח שמם וזכרם. די גרעסטע ניסים פון די ריבניצער איז ער האט געמאכט ברית'ן דארט יארן לאנג, יארן יארן לאנג, און און זיי האבן אים מ'פלעגט פרעגן די ריבניצער פארוואס וויאזוי קען זיין קען survive ן און מאכן ברית'ן און שוחט, פלעגט די ריבניצער אליינס פלעגט זאגן פאר יעדע זאך וואס ער האט געטון, א מלמד איז געווען אחת עשר למד, ער האט געמאנט צו לערנען תורה מיט קינדער, און א מוהל איז געווען אחת עשר די קאמוניסטן האבן געהארגעט, און א און א שוחט, און א שוחט, און איך בין געווען אלע דריי, האט מען געפרעגט וויאזוי, איך האב מיך געמאכט ווי אזא צודרייטער, איך האב מיך געמאכט ווי אזא משוגענער, זיי האבן מיך געהאלטן פאר א משוגענער, דאס איז א תירוץ, ס'איז געווען ניסים. ער האט געפועלט גרויסע ניסים פון יענע די גרויסע, די אידישע מוסרים, די יעווסעקעס זענען געווען די ערגסטע, זיי האבן געדארפט א ישועה, זייער קינד איז געווען קראנק האט ער זיי געפועלט א נס אזוי, האבן זיי פון אלעמאל געווען ס'איז גרויסע ניסים, anyway. ער האט אמאל דערציילט, דער ריבניצער האט אמאל דערציילט, איז געווען אמאל אין ארץ ישראל עפעס א רוסישן איד, א רוסישע איד איז אוועק פון די וועלט, אין ארץ ישראל, פון אמעריקע, כ'מיין ארץ ישראל, קומט פון רוסלאנד, א פרייער, און ער קומט פון רוסלאנד און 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 האט אים אויסגעשטעלט רבי אהרן קרויס, דער איד אין ארץ ישראל רבי אהרן קרויס, האט אמאל פארציילט מעשה, וואס האט געווען, משמש געווען. ער האט משמש געווען דעם משמש געווען די ריבניצער אין ארץ ישראל און מ'האט אים גערופן די יארצייט זאל דערציילן מיט די יארצייט צו דערציילן מעשה האט מען דארט געהאט דערציילט אז עס איז געווען עפעס א רוסקי איך געדענק נישט זיין נאמען א רוסישער איד האט געקומען בעטן א ברכה ער קויפט א נייע truck ער קויפט א נייע truck ער קומט בעטן א ברכה די ריבניצער זאל קומען בענטשן זיין truck זאל האבן שמירה די ריבניצער זאגט נו דו זאגסט מיר צו דו וועסט נישט פארן שבת מיטן truck זאגט ער דיין רבי דא קען מען נישט האלטן שבת חרפה נביש, זיי קומען פון רוסלאנד האבן זיי געהאלטן שבת, זיי האבן זיך אנגעהאלטן אביסל ביי אידישקייט, אבער דא אין ארץ ישראל קען מען נישט האלטן שבת דא, די ציונים האבן זיי אריינגעבאקן אין די אין די אין די אין די אלע, זיי האבן זיי אויסגעשמדט אויסגעהיט, דא דא קען מען נישט, דא דא קען מען נישט, דא איז גענוג מיר זענען א אידישע לאנד, דא האלט מען נישט קיין שבת, זיי זאגן איך קען נישט קיין ברכה, איך געב נישט קיין ברכה. און זיי זאגן נאך וואס איז דער ריבניצער גאון און די מענטשן פון ריבניץ האבן מיר געזאגט אז דאס איז מען ווייסט נישט די סיבה דער ריבניצער איז געווען קודם אין רוסלאנד נאכדעם געקומען קיין אמעריקע וואס האט אים געמאכט קומען קיין אמעריקע געפרעגט געשיקט פרעגן רבי חיים רוטמאן פרעגן דעם רבי זכרונו לברכה זאל ער קומען קיין אמעריקע דער וואס אז ער וויל קומען זאל ער קומען אבער דער million dollar question איז געווען פארוואס האט ער געוואלט קומען ער האט מסדר געווען שוין אין ארץ ישראל האט געווען אסאך פון די רוסישע אידן געווען מורא'דיגע זאך רוסישע אידן. זיי זאגן ער האט נישט געקענט צוקוקן ווי די קינדערלעך וואס ער האט גע'מל'עט אין רוסלאנד מיט מסירות נפש האבן זיך נאך געהאלטן ביי עפעס אידישקייט, ער האט געמאכט ברית'ן. ער האט אנגעטון תפילין מיט די בר מצוה אין ארץ ישראל ווייל די ציונים ווארפן זיך אוועק דאס טראפעלע אידישקייט, דער הארץ איז אים אויסגעגאנגען, ס'האט אים אויפגעגעסן די וועלט, נישט געקענט צוקוקן און פון דעם איז ער אנטלאפן. אזוי האב איך געהערט פון איינע פון די נאנטסטע מענטשן ר' פייוול גרינפעלד, ס'איז געווען א משמש בקודש יארן לאנג. שוין, לאמיר נישט לאמיר נישט פארקריכן, וואס האב איך געוואלט זאגן? אונז זעמיר אייניקלעך פון די אבות הקדושים, אונז האמיר די DNA פון די אבות הקדושים. פארציילט פארציילט רבי אהרן עקשטיין, דאס איז א אייניקל וואס געהאט שוין געהערט פון אים, רבי אהרן עקשטיין פון אנטווערפן איז געווען א גרויסער מוהל, יא עס איז ארויסגעקומען די אידן פון רוסלאנד האט זיך געעפנט די פיס די קאמוניסטישע רעגירונג איז געפאלן, מען זעט בחוש וואס די אייבערשטער איז א כל יכול ער קען מאכן אזא מלוכה אזא קאמוניסטישע אזא קאמוניזם. אנגעפירט זיבעציג יאר א מעכטיגע מלוכה, די גאנצע וועלט האט געציטערט זיי זאלן צופאלן אין א מינוט פון גארנישט אן קיין מלחמה, אן קיין שאס, אן קיין גארנישט, צופאלן. געווען א שאס, א נוקלעארע אויפרייס האט צובראכן און צושאסן, אבער עס איז צופאלן פון זיך אליין, זיי האבן אויפגעגעבן קאמוניזם. איך האב שוין כמה פעמים נאכגעזאגט, איך האב געזען א אינטערוויו אמאל וואס מ'האט אינטערוויוט ר' בערל לאזאר, דער רב און חבד שליח פון פון רוסלאנד, האט ער געזאגט, האט ער געזאגט דאס דארט אין די אינטערוויו אז ער האט אמאל געכאפט א שמועס מיט יעלצין דער געוועזענער פרעזידענט ער איז געווען פרעזידענט רוסלאנד בשעת קאמוניזם איז צוזאמגעפאלן בשעת האט זיך אויפגעהערט קאמוניזם זאגט אים בערל אז איך האב געפרעגט יעלצין פארוואס האט פארוואס האט ער אויפגעגעבן קאמוניזם? פרעשור פון אמעריקע? זאגט יעלצין ניין דו קענסט נישט רוסלאנד רוסלאנד דערשרעקט זיך נישט פון פרעשור פון אמעריקע, דו הייבסט נישט אן צו וויסן פון וועם מען רעדט זאגט ער אים, דו קענסט נישט רוסלאנד. אונז האמיר אויפגעגעבן, אונז האמיר געזען אז גייסט איז שטערקער ווי power, גייסט איז שטערקער ווי כח, דאס הייסט אין אנדערע ווערטער אז רוחניות איז שטערקער ווי גשמיות, ווי הייסט. זאגט ער אונז האמיר אונטערדריקט זיבעציג יאר האבן מיר אונז געהארגעט און געשאכטן יעדן מוהל יעדן שוחט יעדן דאס מיט אונטערדריקט יעדן מלמד אויסגעריסן אויסגעריסן זיבעציג יאר שפעטער האלט מען נאך אלץ נאך אמאל געזען ס'נאך אלץ דא ברית'ן אידן פארשאפן זיך און אידן טוען מען ברענגט נאך סידורים מען טוט נאך האבן מיר זיי איינגע ער האט נישט געקענט ארויסזאגן מיטן מויל, ער האט נאר געזאגט די ווערטער, ער האט נישט די ווערטער אפילו, עס איז אותיות וויאזוי עס ארויסצודרוקן, אין אנדערע ווערטער, ער האט געזען דעם נצחיות נצח ישראל לא ישקר, דאס קען מען נישט באזיגן מיט כח, האבן זיי אויפגעגעבן דעם קאמף, האבן זיי אויפגעגעבן דעם קאמף, און דא זעט מען נאך א זאך, אז די עיקר ציל פון קאמוניזם איז געווען אויסצורייסן אידישקייט, כאטשיג מיט קלאמפערשט איז עס געווען אויף א זאך פון. גלייכבארעכטיגונג און יעדער איז די זעלבע, די אלע ליבעראלע שטותים יעדער איז די זעלבע מילא לציונים געלט פון עשירים און די זעלבע, און א חלק פון דעם איז אז ס'קען נישט זיין אזא זאך ווי רעליגיע ווייל יעדער מוז זיין די זעלבע, ניין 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 ניין, די ציל איז געווען צו ויהי שאלת לאבותינו ולנו שבכל דאס איז זייער ציל, אלעס ארום איז א תירוץ, דאס זעט מען אויך פון די מעשה, ווייל א מענטש וואס האט אויפגעגעבן קאמוניזם אויסרייסן אידישקייט איז נאר א קליינע חלק קאמוניזם, ס'דא אזא זאך ווי אנפירן די וועלט פון ביזנעס זאל גיין אויף א אופן פון די רעגירונג פירט עס, און די אלע זאכן איז אלעס שטותים, ס'איז אלעס א תירוץ צו אונטערדריקן אויסרייסן אידישקייט, דאס איז זייער כוונה זייער מטרה, דאס ווייסט מען אין סיי ווי די וואך לציין מה מה ביקש לבן הארמי, לבן ביקש להכות את יעקב. שוין האמיר יעצט די סדר, דא וויל איך דערציילן די מעשה מיט אהרן עקשטיין, רבי אהרן, דערציילט רבי אהרן איז די דעמאלטס דער רבי אהרן איז דעמאלטס ארומגעפארן, רבי אהרן איז דעמאלטס ארום געפארן אסאך, עס איז געווען א טויזענטער אידן ארויסגעקומען פון רוסלאנד דעמאלטס, אין רוסלאנד אליין זענען ארויסגעקומען פון די לענדער, זיי האבן זיך געוואלט מאכן ברית'ן, זיי האבן אידן, האבן געוואוסט פון זייער זיידעס און עלטער זיידעס און עלטער באבעס, אז א איד האט א ברית שחתמת בבשרם, זיי האבן זיך אויסגעריסן אלעס אבער עפעס עפעס א ברית האבן זיי נאך געהאלטן, און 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 זיי האבן געוואלט זיך מסירות נפש זיך געוואלט מל'ן טויזענטער אידן עלטערע אידן אלטע אידן. און און עס איז פלאי פלאות זיי האבן זיך איז איז רבי אהרן עקשטיין איז ער געווען א מוהל מומחה און ער האט געמאכט אסאך ברית'ן אפשר גאר טויזענטער איך ווייס נישט פונקטליך וויפיל ס'איז דא וואס איז וויינבערגער וואס איז געווען מיין מוהל און וואס איז געווען מיין מוהל און און רבי מאיר וויינבערגער'ס טאטע משפחה אבסאלוט וויינבערגער א גרויסע מוהל און א מלמד אמאל. משדך געווען מיט אים מיט זיין איידעם מיט זיין אייניקל. עס איז נישט קיין חילוק, רבי ישראל דוד איז אויך געפארן אסאך קיין רוסלאנד, אסאך מאל, הונ צענדליגע מאל צו אפילו גאר אסאך מאל איז ער געפארן קיין קיין רוסלאנד מל'ן און אויך האט זיך ערוואקסענע מענטשן וואס מען דארף קענען, דאס איז נישט קיין נישט יעדער מוהל קען דאס טון, איז רבי אהרן האט אויך, פארציילט רבי אהרן עקשטיין א מורא'דיגע מעשה, איז אמאל געקומען צו אים א איד וואס איז ארויסגעקומען פון רוסלאנד, ער וויל זיך מל'ן, שוין ער וויל זיך מל'ן, קומט צו מל'ן אז ער האט שוין גע'מל'ט, כשר כדת וכהלכה, כשר כדת וכהלכה. און. ארויס צו רוסלאנד, פרעגט ער אים, איך זעה דו ביסט שוין גע'מל'עט, שוין גע'מל'עט, וואס איז וואס איז דאס, ווער האט דיך גע'מל'עט? פארציילט ער אים, איך האב זיך אליינס גע'מל'ט, געהערט אין רוסלאנד, ער האט געהערט אין רוסלאנד איז דא א ברית, אידישע קינדער זיך מוסר נפש געווען אלע דורות זיך צו מל'ן, און ער איז געגאנגען פרעגן זיין טאטן וואס איז דאס מל'ן, האט אים נישט געענטפערט, האט אים געציטערט אין די KGB, האט אים נישט געענטפערט, גארנישט געענטפערט, געטראפן א אלטן זיידן, זיין זיידע צו זיין עלטער זיידע, האט אים געזאגט וואס דאס איז, אז מען האט א מוהל און מען מל'ט זיך, איך דארף אפשר נישט אזוי פארציילן אויפן טעלעפאן, אבער עס איז א מעשה נורא, עס איז א אידיש קינד, עס צעברענט אין א אידישע נשמה, ער איז געגאנגען זיך דערלערנען, ער האט זיך אליינס גע'מל'ט, האט זיך אליינס, איך האב מיך אליינס גע'מל'ט, און אהרן עקשטיין האט געזען אז ער האט גע'מל'ט כדת וכהלכה, כדת וכהלכה. רבי אהרן איז געגאנגען, רבי אהרן עקשטיין געגאנגען פרעגן פוסקים, פוסקי הדור, צו עס איז דא ענין פון מתיר זיין דיין ברית, אהער און אהין, ער זאגט ער איז כשר גע'מל'ט, איז כשר גע'מל'ט, איך ווייס, איך ווייס נישט צו זייט אברהם אבינו האט זיך אליינס גע'מל'ט, געווען זיין אייגענע מוהל, צו ס'איז געווען נאך א איד אין די אין די 3000 יאר וואס האט זיך אליינס גע'מל'ט, 4000 יאר, כ'ווייס פונקט נישט, נישט פונקט, יא בערך 3000 יאר, אה, ס'איז פיר, אברהם אבינו דאכט מיר ס'איז 4000 יאר צוריק, און און. ווער ווייסט אפשר יא אבער אבער די רבנים האבן חושש געווען א חשש אז קען זיין זי האט זיך געמל'ט ביינאכט ווייל אזא זאך אויב זי זאל געדענקען צו האט זי בייטאג מיין טאמער יא זי זאל ענין פון מטיב זיין דיין ברית אבער ער האט נישט געדענקט צו בייטאג צו ביינאכט כ'מיין ר' משה שטערנבוך האט אים געזאגט מיין איך אז מסתמא אזא זאך טוט מען ביינאכט מסתמא טוט עס אפשר יא די ענין מטיב זיין נישט קיין חילוק אבער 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 וואס הייסט אונז האבן געהאט אונז לערנען די סדר פון די אבות כ'האב אריינגעטראכט און געכאפט א שוידער. אידישע נשמות זענען זענען אייניקלעך פון די אבות הקדושים, מעשה אבות סימן לבנים, האבן עס אין די בלוט, ממילא וואס זאל איך ארויסברענגען? וואס זאל איך ארויסברענגען? זעהן מיר די וואך אין די סדרות, יעקב אבינו האט זיך אויפגעוועקט, אכן ישב השם במקום הזה ואנכי לא ידעתי, די ערשטע הלכה שולחן ערוך אונז זענען מיט דעם זיך נישט מדמה זיין צו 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 אברהם אבינו צו צו יעקב אבינו, אבער אבער אונז לערנען די פסוקים זיך אפצולערנען עפעס, לערנען די פסוקים זיך אפצולערנען, ר' אביגדור מילער זאגט, כ'האב שוין נאכגעזאגט כמה פעמים אז מ'זעט אין די וואך אין די סדרה א מורא'דיגע זאך, די תורה איז אזוי מאריך ווי לבן האט פרובירט אויסצושפילן אין יעקב אבינו ביזנעס ווייז, אין ביזנעס אין financials, א גאנצע פרשה, כמעט א גאנצע סדרה, די שעיפ, אזוי מ'דארף וויסן, אמאל נישט געווען real estate בילדינגס אין מאנהעטן, אמאל נישט נישט דאס איז געווען די ביזנעס, שעיף צאן ובקר עשתרות צאנך, זאגט רשי משירות איז ווען ס'ברענגט עשירות, דאס איז געווען די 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 hard money די ריכטיגע סחורה די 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 עכטע וואלוטע איז געווען שעף קיען ווייל די וועלט איז נישט געווען קיין קארס נישט געווען קיין קארס מיט קיין trucks איז געווען די קיען מ'האט געאקערט מיט דעם געפארן מיט סוסים חמורים גמלים דאס איז געווען די עשירות די די solid ביזנעס solid זאך וואס מענטשן האבן געדארפט solid item וואס מענטשן האבן געדארפט האבן אנצוגיין אין לעבן במילא איז יעקב אבינו געפאשעט די שעף און אלעס און און ס'איז באוויסט די רמבן הקדוש אז ס'איז נישט קיין פשוט'ע זאך אלע זענען געווען רועי צאן, זיי זענען געווען פאסטוכער, דוד המלך, ממש כמעט אלע שבע רועים, משה רבינו איז געווען רועה צאן, ישראל דוד המלך, יעקב אבינו, יוסף היה רועה צאן, די שבטים רועי צאן, און ערשט נאכן קומען צו צו פרעה האבן זיי געזאגט אונז זענען רועי צאן, דאס איז אונזער ביזנעס, פרנסה, רמבן זאגט. א מענטש זאל זיך קענען מדבק זיין צום אייבערשטן, זאל זיך קענען connect ן צום אייבערשטן איז בעסער אין די nature פון די בריאה. די nature צווישן די ביימער און פעלדער קען מען דערמאנט זיך מער פונעם אייבערשטן. ס'איז א מציאות, קען זען אין country וואס א מענטש זיצט קען זיצט און מ'לערנט אונטערן בוים, ס'איז עפעס א אנדערע סארט געלערנעכץ. דאס איז די סיבה פארוואס רבי אהרן קאטלער איז געגאנגען אין לעיקוואד, לעיקוואד דאן איז געווען א מדבר שממה און אין סאוט פאלסבורג זענען זיי געגאנגען און ס'איז דא אין ריווערדעיל דאכט זיך מיר דא א ישיבה. די ליטווישע האבן אלץ געהאט זיי האבן געהאט א מסורה אזוי א קבלה צו זיצן און לערנען ליגן און לערנען עבודת השם, ישיבה איז בעטער צווישן די וועלדער צווישן די country צווישן היינט איז דא אסאך ישיבות אין בלומינבערג אין אלעם חסידים כאפן זיך אויך צווישן לאמיר נישט פארקריכן. אין מאנסי דאס איז געווען די סיבה וואס מ'איז שנעל געגאנגען אין מאנסי אויך איז מאנסי געווען א וואלד farms היינט איז א שטאט אויסגעוואקסן, אויב זיך לעיקוואד איז געווארן א שטאט, אבער כ'ווייס נישט ווי מ'האט עס לכתחילה מייסד געווען, זיי האבן זייער זאגט דער רמבן הקדוש, פון דעם האבן זיי געזוכט די פרנסה, ווייל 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 דאס ברענגט, ס'ברענגט מער צו דביקות, די ציל פון א איד איז דביקות.